Ripengrang, ia Anugrini view point. Hello, ripengrang, sakantikon mitchia, ia angni gitalgipa update-na anga da·o ia drone-koba ra·jok, da·o anga ianggen Asanang, an·chingni Garo Hills-o dal·batgipa Wangala ong·gipa biapo ianggen, drone ianggen, anga drone ra·emung uno drone shot ra·gen, na·song video-ko bonenge nibo, aro video-ko nimung namnikangode like, comment, share ka·bo, aro subscribe ka·bo, angna bon·cha dakchakbo, aro na·songni songoba indake dakgipa drone shot ra·na nanga ong·ode, na·songba comment ka·bo, na·songni songni bimungko seatbo, anga na·songni songo iangemung anga na·songni songni video-ko drone shot ra·gen aro mo. Hai dakode an·ching sakantin joljol mo. Ripengrang, chinga ia Asanango Wangala nina re·angamung, chingnide indinha ong·jok. Ripengrang, ang baksa ianggipa ripengrangba aganjok, na·de maina tole tole chingko okame ra·ba ine aganjok. Angaba maiko agangen mo, angkoba saksa ripeng aganamung biaba Asanango Wangala ong·a ine aganamung. Ja·manode chinga Asanangona ianga, Asanango iangemung binode Wangala ong·jenga unode. Unde maiba robol kal·a ong·enga, ja·mano uno manderangko sing·e nijok chinga, ino Wangala ong·jama ia bilsiode ine. Bisongde aganjok, maiko aganjok chingko ia, Goeragiri samboha da·ode, ia bilsiode Goeragiri samboha Wangala ong·a ine aganjok aro mo. Indake ong·ode chingko agangipa mande biaba sikangon agana nangamung. Maina bia Asanango Wangala ong·a ine agana. Biko phone ka·e niamung phone ka·oba man·jadaka. Call ka·oba attend ka·jadaka. Maiko agangen mo. Chingni ianggiparangde indinha ong·jok, chinga chanchiamung, Wangalao iangemung drone shot ra·gen indake chanchiamung. Ja·manode chingnide chanchigipade indin ong·jok. Ja·manode maiko dakgen mo. Video-de chingade rona ianga, video-kode tarina nanggen, jenjalrangkoba ro·jok chingade. Roname ibajok, bike-ni top speed-rangko sikkajok. Gokol Rari Bazaro chingni chalanba ka·jok, ia helmet ganjani gimin. Maiko agangen mo ripengrang, ia Anugrini view point-kon chinga nijok. Maiko dakgen aro mo ripengrang, chingade video tarigipa mande, unigimin video tari rona nanga mo, tolgipade toljok, maiko dakgen mo. Unigimin chingaba Anugrini a·brikon drone shot ra·jok, iako ra·emung chinga ibaha mo. Maiko dakgen mo. Na·songni songoba indake dakgipa drone shot video tarina nangode, na·songba comment ka·atbo, na·songni songoba anga iangemung video tarigen. Aro video-ko nimung namnika ong·ode, like, comment, share ka·bo aro Diwali Mix TV channel-ko subscribe ka·bo mo. Iarang ka·gija da·o iangbo. Kamonide gimik mande nike dingamo, kosakonide nikjaba.